Okay. Good morning, my dear students. How are you all? Thank you so much. So today marks the beginning of the Swachhata Pakhwada program at PM Shri Government Primary School, Tuisong, Lunglei District, Mizoram, India. On the very first day, our teachers and students came together to take the Swachhata pledge, showing their commitment towards cleanliness, hygiene, and a better environment. So this program is going on all over India. Today, here in the PM Shri Government Primary School, Tuisong, we are taking this pledge together. So, all of you follow me. Now we will start the Swachhata pledge. All of you, hands like this. Okay. Mahatma Gandhi dreamed of an India which was not only free but also clean and developed. Mahatma Gandhi secured freedom for Mother India. Now it is our duty to serve Mother India by keeping the country neat and clean. I take this pledge that I will remain committed towards cleanliness and devote time for this. I will devote 100 hours per year. That is 2 hours per week to voluntarily work for cleanliness. I will neither litter nor let others litter. I will initiate the quest for cleanliness with myself, my family, my locality, my village, and my workplace. I believe that the countries of the world that appear clean are so because their citizens don't indulge in littering, nor do they allow it to happen. With this firm belief, I will propagate the message of Swachh Bharat Mission in villages and towns. I will encourage 100 other persons to take this pledge which I am taking today. I will endeavor to make them devote their 100 hours for cleanliness. I am confident that every step I take towards cleanliness will help in making my country clean. Jai Hind. Thank you so much. Te ikkunu ami mane sobot lolong, se sobot lolonge siyen mui Changma hodadi badi badi guri bangei dim, buccho? Harot andaj guri hoda hole do iye tumi no bujiba do. Iyot olode hotte Mahatma Gandhi ekkan sobon dekkede ei dejot Bharodot. Se sobonan olode bana hinai diye sadin pebatte noi. Aro se bara ei dejchan poriskar gurinei guri develop ekkan dej obatte, sanye poriskar develop dej obatte sanye sobon dekki. Sen ekkan. Mahatma Gandhi te ei sadin peyede ei ma Bharodotte, Mother India, ei ma Bharodotte te sadin anye. Ikkunu amar duty olode hi? Amar duty olode ei ma Bharottanore, matri bhumiyanore amar Ami tare ei dejchanore hi guri guri pari diye, poriskar aro porisonno gurinei guri ei dejchanore ami jotno guri pari. Edo amatte sadin ani diye, edo ikku nei. Amar senotte duty olode ei dejchanore poriskar gurinei guri ragana. Ei sanye sobo dejche lolong. Te mui ecche ei sobottan longotte olode ei mo mujungedi jedokkani mane poriskar porissonnota belai ham tebo, ei somoyanore mui hinahoide bisorjon dim, ei somoyanore mui sangadik ekkan daroje mui hinahoide guri jem. Te mui ei ek bojore 100 ghonta, ek bojore 100 ghonta, tar mane ek saptai ei 2 ghonta mui tenga no peye bade, tenga manuttun no loye bade gurinei guri ei dejchanore poriskar gurim. Sanye guri ecche sobot lolong. Aro mui honodin indi undi sep no pelem, aro onyo jonoreyo sep pele no dim. Siyen guri sobot lolong. Mui ecche ar handi gorongor. Mui nije nijeyo poriskar ong, mo poribar boreyo poriskar banem, mor sero palla hai hure manuj agonde sigunoreyo poriskar banem, mor adamanoreyo poriskar gurim, aro mui jot ham gorong, school, ei workplace, tomar iyen ole workplace, iyot ejo. Ei school-onoreyo mui poriskar guri thom, poriskar guri ragem. Sanye guri sobot guri long oi. Te se poredi mui bicches jang mo dejchanot, mane aro ei pittimir goda songsarot judi ami judi poriskar oide oi, hamakkai gurinei guri dol ekkan ei songsar guri udibo. Haron dejor manuchchune honodin sokkene indi undi sep pele dedi no guribak. Ami judi anye gurinei judi dol ekkan poribesh banei di oi. Ei bicchechandoi, ei bicchechandoi mui ei hoboran, ei message-chan Swachhata Bharat Mission gurinei guri iyen adame adame, sohore sohore mui goda pogodang guri dim, manjore hom, hi guri sobot lolong. Mui utsaho dim 100 jon manjore, mui utsaho dim 100 jon manjore, ei sobottan tarayo lodak, ecche ami janye guri lolong, se guri holong oi. Te mui ei seretta gurim, mui seretta gurim, mane 100 ghonta poriskar porissonnota jinissan, ei dejchan dol obatte sen guri pari para. Mui bicches jang, sangadik gurinei guri mor atto bicches age, mui nijere nije bicches jange je ami jedokkani ei dejchanore poriskar guribatte puj barebong, se pujchun, se pujchune ama dejchanore ekkan dol dejone oi guri udibo. Bekkune aro dali godo. Salen bekkun, bekkune hobor pelong, hitte ecche ami Swachhata Pledge lolong. Ei program-an 15 din thebo. Ei program-an 15 din, 15 din thebo. Ecche olode bana start, buccho? Ecche olode bana start. Te senotte hellet nuri jatte guri program start obo. Ecche bana sobot lolong ai de. Te salen bekkun suk teyo ikko aro photo udibong de. Thank you all.